guys. Molweni. It's your girl Aisha over here. Ukwenza reading ngoku. But ngoku ndifuna ukwenzela wena umntu oyi-birthday yakhe. I want to do this reading for wena mntu one-birthday namhlanje. Yabo. So, pull out 10 cards. Happy birthday yakho. Happy birthday. Azisha ke. Happy birthday yakho. Ndifuna ukwenza i-reading for wena wedwa kuba ukule channel ujongile and then sikujongile and ndiyakuthanda and uyazi ke sibirathi ba into ingawe baby girl kanye baby boy. So sizokwenza sifuna amakhasi ayi-10 yabo nohlukeneyo kunalawa besinawo kuqala.